Lotron. Ai wewe Roni, Hey! ayayayaya, ulivyonipiga juju, ulidhani nitabwaya, hukujua nina Mungu. Ayayayaya, eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku. Hey! Chote ni choyo na sijali, ndio kina waumiza na Mungu wangu yungangari, cheza nami atawamaliza. Karibu tanunua gari na kuja kwenu, itaneni muambizane mje mjae. Maisha yangu Mwajye mureka kwigana abantu. Ko nawe uzi guteka nese n'ubwa mbere nicaye hano aho kumbwira Izi ntebe wabuze amafaranga zigura. Ikibuno cyawe gihereye munsi y'umugongo ku maso yacyo kikagera mu gatsitsi, ku buryo ujya kwicazaho n'ibirenge ahangaha. Ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? basi no twicara gutya siko numva kumbwira nabi wajyana ubwa mbere tubikoze bino bintu agufata. Ibi babyita akajogo, babyita akanyaro, babyita agasuzuguro, babyita agake. Aka ni agake. Ni gute ufata ibirenge bya garidiyeni ukabishyira ku matako ya Masters? Hakundi ukundana n'abantu, ni inyamaswa, uri ikivejuru, uri igiki mu biki, uri ikivandu. Kumbwira nabi Toka. Ariko hano wakora iki? Ushinzwe gukoropa, ni wowe ukata indabo, ni wowe woza amakaro. Hano wakora iki?